Hercules! Napalabas, kasta unay abot-buteng dagiti agindag gapu ka dagiti napipig sa akimat. Ken immadupayan dagiti zombie iti aglawlaw. Napangarod dagiti agindag iti natalged a lugar. Tapno saan ida masurutan dagiti nasao a zombie. Iti daytamot lagun daway, saan nakabailan ni Encantada Diwan a kontraen ti pannakabalin ni Rena Mangmangkik. Naglukat nga roden ti ruangan a paglibasan ni Rena Mangmangkik. Itagagayem, denggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo, anapolwan! Dagiti zombie! Dito'y drama tayo! Hercules! Aday ta, Encantada Diwan! In-inutan na mapukpukaw ti pan nakabalin mo anang saloko bitingipan tinwang. Kaya't asawan na ita, isinsinan ni Hercules iti bagina tingipan tinwang. Sol! Babaan! Iti pan nakabalin ko! Ipan ka iti langalang! Katawan ton ti makakita kan tumulong kan ka! Saan? Ikaw pa ng tubig sa enerhiya. Mabukaw ka niti matang ko! Encantada Diwan! Kabalan, akong traan di pa nakapalin mo. Nagpukawan ng Encantada Diwan. Napanan iti langalang. Katsaklaan di makaamuno sa dino dayan na. Ita, rumwara kon dito'y unang tingipan tinwang. Angin! Igupan na ko na rumwar! Manipod! Dito'y nakaipupukak! Agap-apoy ti datdatlag ang ipon tinwang, nga da iti dakulap ko. Adda rimwar ang nangisit nga asok. Ti katawa ni Reyna Mangmangkik. Kaya't asawan da ita. Anak karuwaran manipod iti unag ti datdatlag ang ipon tinwang. Hercules, sapok! Kamaw diyanan na! Nakarwarak matlangan! Manipod iti nakaipupukak! Nakayaw at agtaw! Kitaan nyo dilangag! Apong Herman, di mo kitkitaan deta amang mangkik. Tapno saan kang agbalin na bato? Wine, Hercules! Ha? Kastagayam ti itsura ni Reyna Mangmangkik? Nagpintas sa babae! Ano di ba pasama kanyak? Agbalbalinak abato! So... Nagbalinan na bato ni Pedrao! Inaramat lang ni Reyna Mangmangkik! Basta di mo kitkitaan deta amang mangkik, apong! Ay, wine, Hercules! Hercules! Apa yadi nakitaan? Kita am tilangag! Tapno amom ti kalaban mo! Saan? Saan ka akitaan? Reyna Mangmangkik! Nagpukaw ti katawan ni Reyna Mangmangkik. Ay, nagpukaw nga agpaisaon! Nimpa, sa dino tinaggapuham. Apa nyagsangit ka, nimfa? Anya ti kayat mo asawan? Nga awanan ni Satnipan. Natayan ni Satnipan. Anya!
Saan namatay ni Satnipan? Gaputa may isang immortal. Kaya tasawin na ita. Awan mataning kantada diwa. Anya, kasano ang napasamak na ita? At indok asalay-sayan, Hercules. Saan na mabalinda ito? Hercules, apa? Apong Herman, apay ngagkapsutak. Awanan tipigsak. Anya! Talaga nga kapsutak. Jap, maawatan tibagi. Hercules! Ay, natumban ni Hercules! Ay, nataramidan ta! Nimfa! Hercules! Hercules! Ikaw matan, di kinapigsa ni Hercules. Apong Herman. Anya! Kitaan niyo, pangampanawan dagiti nagadwa zombie. Ay, huwag ngagpaisaw. Kaslad da suru-suru tenda. Nasayat magnupumanawon dagita asumbe. Talaga akarkar na daytoy ang mapaspasamak. Kasano tayo lang ngagbyag. Nuwag dadagita sumbe. Tsaka mo, tata. Sapay la kuma. Tapumanaw dan ang mamimpinsan. Ay, Hercules, saan ka matay, apok? Ay, di nagpampanawan. Saan ang matay ni Hercules? Apong Herman. Napukawan lang itipuot. Anya? Ay, nasayaat niya rod no kasta. Ay, anya nga rod taramiden tangay nimfa. Naskan, amaipan ko itilubong ting kanta siya ni Hercules. Anya? Napukawan ti pan nakabalin na. Awanan ti bilag ti datdatlag ang ipan tinwang. Apong Herman, ibagakon ti pudno. Anya pudnaw nimfa. Naibaunak dito lubong yu. Tapno bantayak ni Hercules. Anya? Kapanunutan amin daytoy ni Encantada diwan. Ay, jak maawatan ti bagbagam Talaga ati mo maawatan, Apong Herman. Ngam, naipadto ang mapasamak daytoy. Anya? Nabili na, ngaramidak ti amin nakabalak. Tapno matulungak ni Hercules. Kasano ang matulungam ni Hercules? Ipan ko, itilubong mi ni Hercules. Kahit, anya nga iti mapasamak kini Hercules, no ipan mo itilubong yaw. Jakpay ammo. Jakpay masigurado ti amin, Apong Herman. Dagiti lang Encantada ti makaammo kan ni Hercules. Anya? Apong, ipan kon itilubong mi ni Hercules. Ay, sumuro takmait, nimfa. Saan na mabalin? Sagrado a lugar ti pangipanagkan ni Hercules. Anya? Ay, jak kayat di mabate, nimfa. Kayat kumot ati sumurot kini Hercules. Saan ang mabalin, Apong Herman? Ngamin, iti pangipanagkan ni Hercules. Dagiti lang kas kada kami ti makastrak iti dayjay a lugar. Anya ti kayat mo asawain? Saan nyo mo't akapada ni Hercules? Gaputa may sala nga tao. Nagbindot kayo, Apong Herman. Mabalin ang makapan ni Hercules iti lubong mi. Anya?
Ngem, apay anak kastre kak met iti lubong dagiti engkantaw akadwak ni Hercules. Nakastrek kayo ngagpayso ijay. Ngam sa bali na ijay alubong dagiti kaskada kami. Anya? Tilubong nga ibagbagak. Kat itilubong dagiti engkantada. Ang kapuunan ni Hercules. Ha? Anya kapuunan ni Hercules nga bagbagam? Iti lugar da engkantada diwan. Anya? Adda nalawa a lugar iti lubong ti engkantasya. Nga iso ti lugar da engkantada diwan. Alubong mat ni Hercules. Anya? Ay, talaga di kan maawatan, nimfa. Iti ababa apan narita. Adda dara ni Hercules a tao. Adda matdara na akas kada kami. Anya? Ay, Day di Hermano nga apong nga apong nga apong nga apong nga apong nga apong mo kan apong mo kat asawa ni engkantada diwan. anya? Kaya tasawan dayta nga apong kumatening kantada diwan. Wan apong Herman nakipagtang iti ni engkantada diwan kadagiti tattao kat naamam mo na ni Hermano natanda iti relasyon. Nukasta. At damat nga rod pan nakabalin ko. Kaputan nagtao dakiti kapuunan. Day di apong ko Hermano. Awan ti pan nakabalin mo. Kaputan lang Hercules tinaituding. Wano na ipadto amang isalakan iti amin. Anya? Ay, atidok asalaysayan, apong Herman. Ay, ilaw-lawag mo man ti amin. Tapno maawatak, nimfa. Sigon, iti padto. Dumtang to ti panawan. Ama ipas ngay, ti maysa amaladaga. Amang ispal iti sangalubungan. Kat, isu ni Hercules. Anya? Dagiti di Diyosan ti engkantasya, ti makaammo iti dayta. Anya? Ay. An, apong Herman. Iso anas kan amaypan ko iti lubong mi ni Hercules. Kat dagitin tulangan engkantada, ti makaammo kan kuana. Adda akon iti ruangan nga agturong iti lubong mi nga engkantasya. Naskan amaipan ko adagos ni Hercules iti ayan dagiti engkantada. Sabay la kuma, tasaan pa yan naladaw ti amin. Masirib ni engkantada diwan. Impanak iti lubong dagiti tattao. Tapno bantayak ni Hercules. Nababala nga klase ti pannakabalin ko. No idilig ko kadagiti daddo mga engkantada. Ngam, kabalak nga ipan ni Hercules iti lubong mi. Naparparmatan ni engkantada diwan ti mapasamak. Awanan ti sabali amang ipan kan ni Hercules iti lubong mi. No saan na siya klaang. Lukata akong tiruangan nga agturong iti lubong mi. Takul! Wadir! Adday ta! Naglukatan tiruangan.
Naglukat ti ruangan, wenno ti nagbedengan ti lubong dagiti mortal, ken diti lubong tayo nga mortal. Uwan nga pweso, napatag nga ari tulaw. Dagiti langing kantada, wenno nimfa, ti makalukat iti ruangan nyagturong diti lubong tayo. Kitaan nyo na yung bag, napatag nga ari tulaw. Ninimfa ti simrek, kat adda kadwa na alalaki. Ha? Kartingam soldado, tulungam ni nimfa! Napatag nga ari. Apa ang nagpastrek ni nimfa iti tao? Di ka nagsaopay soldado! Sa nagagangay at tao ti kadwa ni nimfa! Marikriknak na ita! Anya? Dara ti may sa prinsipe ti mariknak iti da ita lalaki! Isungain katulungan na ni nimfa, soldado! Kakadwak di ti pagaryanting Gantasya! Nasken na maamuan nyo da ito'y! Anya dayta napatag nga ari dulaw? Dintang dito'y lubong tayo ni Prinsipe Hercules! Sino dayta ang Prinsipe Hercules? Napatag nga ari dulaw? Ni Prinsipe Hercules kat naggapo iti dara ni Encantada Diwan! Anya? Apo, ti maingal nga Encantada ni Prinsipe Hercules! May sa akapuunan tinagtaudan tayo! Kasta ka din napatag nga ari? Wen, saan tayo nga idadaduma ni Prinsipe Hercules? Nudiket, ibilang tayo a pamilya! Kumusta ni Prinsipe Hercules, nimfa? Madama atamtamingan dagiti Encantada. Napatag nga ari dulaw. Nasuroten ti padto. Adumteng to ti maysa prinsipe dito'y lubong tayo. Kaya't asawan da ita, nga agpagad ti entero ang lubong. Napatag nga ari? Nepas nga iti maysa maladaga, nga iso ni Prinsipe Hercules, tapno parmakad na ni Reyna Mangmangkik. Napatag nga ari? Masiri ba talaga ni Encantada Diwan? Kapanunutan na amin daytoy. Nukas pangarigam tagkibaltang ti amin, kat mapukaw ni Encantada Diwan, adda ni Prinsipe Hercules amang sukat kenkwana, kas maysa at agabantay, ken mang parmag iti dagas amang mangkiik. Napatag nga ari dulaw? Ket apaman niya gimbag ni Prinsipe Hercules, may paiken kwa na ti pannakabalin nga agtaw diti lubong tayo nga Encantasya. Sanayan tayo na imbag, no kasano ti lumaban kadag iti dagas nga Encanto. Napatag nga ari? Saan lang at ilubong dagiti Encanto ti pagdalyasatan ni Prinsipe Hercules, no diket iti amin na lubong. Kasta ka di? Wen, nimfa, dayta ti misyon ni Prinsipe Hercules. Napatag nga ari? Amuyo ka di? No sa dino itatiayan ni Encantada Diwan? Oh, nalabit nga dalang iti lawang. Awan ti asino man na makamo iti ayan na. Gaputan na lawa ti lawang a pinartuat ti maysa kadag iti Reyna ti sipngat. Asino dayta a Reyna ti sipngat? Napatag nga ari? Ti kabsat ni Reyna Mangmangkik. Anya? At tapay gayam kabsat ni Reyna Mangmangkik? Adda, nimfa. Agnanaed dayta Reyna iti lawang. Saan tayo makita day jay arena? Anya? Saan tayo makita day jay arena? Napatag nga ari? Wen, nimfa. Gaputa may sasipngat. Awan pa'y tinakakita kinkwana, akas kinirena Mangmangkik. Anya?
Awan ti asino man kada tayo, ti makadanon iti dayjay lugar. Ha? Apay, napatag nga ari. Oh, ni Prinsipe Hercules. Apay ni Prinsipe Hercules, napatag nga ari. Apay nga italaga na panunot ko daytoy. Anya dayta, napatag nga ari dulaw. Nalabit anilaeng Prinsipe Hercules ti makadanon iti dayjay alubong ti sibnget. Masiri ba talaga ning kantada diwan? Naplano nanti amin. Naipas ngay ni Prinsipe Hercules amang parmek kadagiti dagas ngayong kanto. Pacheck nga isulaing ti makaispal kining kantada diwan iti lubong ti sibnget. Impanak dito'y lubong ti sibngat ni Reyna Mangmangkik. Pasig asip ngat ti makitak dito'y. Ngam sa anak ang mapukawan iti namnama. Agtamadak iti padto, ani Hercules ti mangispalto kanyak. Sa pulan nakto, kat parmakan na dagiti dakas nga inkanto. Naplano kon ti amin. Amok adumtang to ti panawan nga atiwan nak na Reyna Mangmangkik. Naipas ngay ni Hercules amang ispal iti iso amin. Mangnamnamaak, akabaulan ni Hercules ti lumaban, kadagiti dakas nga elemento. Narnekan pa'y laeng iti turog ni Prinsipe Hercules Nympha. Wan nga ron, napatag nga ari. Napukaw lang ni Hercules ti puot na. Gaputan napukaw kan kwa na ti pan nakabalin. Nagtawad iti ngipan tinwang. Anya? Iti saan nga agbayag? Mas daw tulangan ni Prinsipe Hercules. Asabalin alubong ti ayan na. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem! Di uliway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, ala Pauluan! Dagiti zombie! Dito'y drama tayo! Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser, kaniti direksyon ni Bergie Peclay. Computer recording technician Michael Lugitan. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.